Anghofiwch am sleidio mewn I DMs. Beth am sleidio mewn I dwll? Hwn de. Filthy animals. Mare dwi, ti isio fforc? Pwy di'r aubergine a'r peach sy'n sleidio mewn am ddet tro ma? Peth mwy o wyllt nes I wneud, roeddwn ni'n cysgu efo rhywun pan oeddwn ni'n byw mewn student flat. Roedd y dada wedi dod I visito. My brain said, wouldn't it be funny if I slept with his dad, so I did. Roedd popeth yn iawn, nes I cysgu efo'r son eto wedyn. Fy enw I Rosie, dwi'n 24 mlwydd oed, dwi'n dod o Castell Nedd ac dwi'n gweithio mewn supermarket. 3 gair I disgrifio fy hun yw flirty, hwyl a sexy. Main red flags, definitely bechgyn sydd yn rhy agos efo mama nhw. Roeddwn ni yn gweld bachgen am cwpl o fisoedd a tua 6 mis mewn I gweld nhw. Nes I ffindo mas bod yn cysgu yn yr un ystafell a'i fame. Ideal type fi yw rhywun sydd yn dal, geeky. Mae'n iawn os maen nhw'n hoffi sport, ond I do not want to be involved. Fi'n chwarae rygbi, felly mae cael lluniau I fyny ar Tinder wir yn helpu. Actually, forget that, fi'n swnio fel tlat. Fy enw yw Callum, dwi'n 20 mlwydd oed ac yn dod o Gaerdydd a dwi'n student. 3 gair I ddisgrifio fi yw llawn bywyd, dim ffilter ac yn ddoniol. Fi'n single oherwydd, o'n I arfer bod mewn perthynas. Oedd e'n iawn, ond son I wedi siarad am tua 4 mis ar hyn o bryd, so fi'n gobeithio son i'n gweld ein gilydd yn rhy fian. Ideal type fi fyse merch hardd, llawn I fi, llawn bywyd yn gallu matcho egni fi. Un o red flags fi yw merched sy'n dod o teuluoedd gyda llwyth o arian ac yn byw mewn byd bach ei hun. Yeah, not really for me. Swn i'n deud fi bach o expert amdan dates, so croes I beth dim byd yn mynd yn anghywir. Amser i'r sexy singletons na weld I gilydd. 3, 2, 1. Wey! Aia, ti'n okay? Ie, rwy'n iawn, okay. Ie, good diolch. Rosie, oedd o be o ti'n expectio? Ie, rwy'n credu. Good. A be am ti? Sef o'n gyda Bernie moyn a fi'n moyn a hapus, so... Be ti'n deud oes a type ti den? Ydy hi'n ffitio type ti? Ie, bendant, merch hardd, gwallt golau. Okay. Methu cwyno. Licio blond felly? Well, we do have more fun. It has been said. Ie. Reit, amser I taclo'r gêm gynta. Enw'r gêm yma ydy Nosy Rosie. Mae yna un yn chi yn mynd I gael eich blindfoldio. Ti gynta. A ti'n mynd I gorfod trio sniffio beth sy'n ar y plat. Os ti'n gael yn iawn, ti'n gallu gofyn cwestiwn I Rosie. Os ddim, mae'n cael ei flipio nôl arna chdi. Stall? Yndw. OK, off a ni ta. Right, give this a little sniff for a sniff. Be ti'n meldio? Tuna, ie? Ie, gas ti'n iawn. There you go. Oh, lovely. So, gei di ofyn y cwestiwn, wan. Wyt ti'n licio tunes yn y bedroom? Ie, rwy'n credu pan mae fel dim sŵn o gwbl, mae'n mynd yn fach yn awkward weithiau. Mae jyst yn haws os mae fel rhywbeth background noise. Ie, mae gen I playlist, mae gen I popeth yn set up. Oh, he's got it all sorted. Sorted. Give that a whirl. Oh, it's not giving me much. OK, hang on, fall fi'n gwybod. Nid plums, dates. Ti'n really dda, hyn? O'n i'n mynd i'n clywed ti, maen nhw'n edrych ar wrinkly ballsack. Okay. Dates, yeah, class. How did you know? Beth yw'r date gweitha ti rioed I bod arno? Ddim wedi rhoi lot o dates, just like nights out sydd ddim wedi mynd yn dda. Like, wedi mynd I gatre fi o rhywun a naeth like follow fi. Naeth dod I like workplace efo coffee. Like, to be fair, good drink, like extra syrups, like. Like, ond roedd ddim yn date, roedd just like wedi follow fe rhan. A roedd ni ddim yn gallu cofio, dweud wrtho fe, ple roedd ni'n gweithio, ond naeth fel ffindio fi. Hwna'n wael. Hwna'n wael. Gen ti bod sy'n waith na hwnna? Na. Mae amser I Rosie wneud hyn, wan. Ti'n barod? Ie. Di fel chicken nuggets yw. Not exactly. Tria peth. Tria fe? Yeah, go on. Be mae e? Fanna. Give it a bite. Mae fel ham. Yeah. There we go. Beth yw'r peth mwyaf romantis ti erioed wedi wneud? Nes fynd ar date gyda cyn gariad i'r parc gyda picnic mat, candles, mefus, bottle o wyn. Nice. Yeah, pretty good shift I fod yn dig. Ie, mae na. A modest. Humble. Yeah. Modest, yeah. Yeah. Mae'n like smell fel like
sauce, like barbecue neu rhywbeth fel yna. Barbecue sauce, ie, ti wedi gael yn iawn? Ydy e? Ie. Oh, nice. O, sa'ch chi ges yn da. Beth yw'r peth mwy o saucy ti wedi wneud? OK. Defnyddio teganau, rhywbeth. Ie. Rhywbeth fel yna, siwr o fod. Nice, Ie. yeah. Beth yw'r peth mwy o saucy ti wedi wneud te? Dwi'n credu, like, gwisgo lan fel lingerie. Ne, swnio'n dda, swnio'n dda. Yeah. Efo teganau, falle. Yeah, perfect match. You said it on me. Callum, wyt ti'n foi rygbi? Ydw, Wyt. chwae rygbi. Wel, mewn perthynas, wyt ti bach o hooker, or do you just wing it? Just wing it, just wing it. Ti wedi cael unrhyw weird initiations efo rygbi? Ambell un. Be'r peth mwyaf juicy sydd wedi digwydd? Enw'n yw burning arseholes, a dyn ni'n rhoi tissue rhwng cheeks, a wedyn ti'n goleu fe, a ti'n gorau neck y pint cyn i'r tan llosgi pan ôl chdi. Yeah, lovely. Sounds like my normal Saturday night. Yn y gêm yma, fe rhaid i chi desidio be da chi angen chuck neu ruck. Yo, dwi off am drink wan. Enjoy. Ta-da. OK, byddai'n mynd y gyntaf. Piercings? Ruck, Blindfolded? ruck, Tynnu gwallt? ruck. Handcuffs? Ah, check. Love bites? Check. Whipped cream? Ruck. OK, messy. OK, ti'n barod? Yeah. Teganau cheeky. Ruck. Foot fetish. Chuck. PDA. Ruck. Golau ymlaen. Oh, ruck. Saucy snaps. Ruck. Tattoos. Ruck. Happy days. So you'n hoffi piercings te, felly, ydych chi? Ydw. Roedden nhw wedi cael piercings ar nipples, ond nes nhw dod allan. Oh, na. Ti'n upset fi, ti'n upset fi. Ti'n gorau wneud hwnna, ti'n gorau wneud Ie, hwnna. rhaid yn cael ei eto. Wel, hynna soundio bach yn saucy, doedd? Be ar i ddal ti by surprise? Mi'n credu saucy snaps, ond i'n falch i glywed bod nhw'n falle'n gallu digwydd yn y dyfodol, so mwy na hapus, mwy na hapus. Well, you know, mae straight to the point, yn ei be am ti? Ie, dwi'n hoffi tynnu gwallt. Ie, rwy'n hoffi tynnu... Ie, sorry. Dwi fit, to be honest, yeah, girl, we share that, so... Dwi wedi dod â ambell aphrodisiac i helpu chi ddysgu mewn cariad. Cute, de? Yn y gêm yma, mae'r ddau o chi yn mynd i fita ffigwr bits lyflu mar y bwr a atab cwestiynau. Barod, na chdi. O, beth ydy'r sioc mwyaf ti wedi cael mewn perthynas? Fi'n eitha person sy'n ymlaciedig iawn, so fi ddim yn bothered. Easy going. Nice. Fair enough. Reit, go ti wan. Ti'n barod? Reit, cad on the geg. Oh, lovely. OK. Beth ydy'r peth mwyaf ffug amdano chdi? So'n siŵr, yn hoffi gael like, y wynedd i wneud, ond achos mae gwach fi yn bleached, ond rwy'n blond, just fach yn... Ie, siŵr bod Bach ti, yn siŵr dark. bod ti. Fi'n clywed yna blaen. Rwy'n blond, rwy'n. Neb yn licio per pobl ffug, so... Na, ddim cael like, lip fillers neu unrhyw beth fel hynna. Ddim against it, like, os ti moyn, ond mae ddim i fi. O'n i'n meddwl bod ti wedi cael beth di wneud, actually. Na, just pouty. Amser yn ola wan, oysters, a sa'r un o'r ddau na chi'n cael allan o hwn, da chi'n gorau neu hwn. No, okay. Oh, go on. Oh my god. Blasus. Os rhywbeth fishy amdano ti ddylsyn ni wybod? Dim really. Fi'n open book fi yn, so... Fi fod yn perthynas am amser hir yn nawr. Mae di diweddu, so fi'n barod back on the dating scene, a dyna fi, really. No secrets here. Nice. Dwi ddim yn secretive at all. Like, dwi ddim wedi bod mewn like, relationship am 3 mlynedd, dwi'n credu. It's dim problem fi dweud unrhyw beth o rhywun, anyway. Yeah, na, dyna fel fi. Really, Na. open book. Yeah, bit too much falle weithiau. Siwr o fod, yeah. Yeah. Cyn i ni wneud y penderfyniad os da chi isio fforcio fo'ch gilydd, mae'n amser am un killer question ola. Beth yw body count ti? Body count fi yw 1. 1. Go iawn. Dyna'r gwir. Go iawn. Cannot relate. Be di killer question ti, Callum? Okay, killer question fi yw on top or on the bottom? 75% on top. Perfect. Yeah. Reit, amser i wneud penderfyniad dan y closh. Ta-ra, guys! Aeth y date yn really dda, roedd e'n hwyl mawr. The date yna'n flirty, cheeky, oedd ddim really yn lletwyth rhwng y ddau ohonyn ni, felly dwi'n hapus.
roedd hi yn ffansio fe, ond roedd e'n fach yn innocent i fi, so maybe I'll have to teach him a thing or two. Un peth i ddim yn siŵr am Rosie oedd bod hi'n gwrthod bwyta ar oyster. And if she can't commit to the oyster, can she commit to me? Amser gweld os di'r ddau yma di penderfynu aros i fforcio. 3, 2, 1... Wey! Dwi'n chuffed! Da chi'n hapus? Ie, dwi'n hapus. Ie, fi ddweud. Fi falch gweld Rosie neis yna nawr, ond ni bach yn nervous i fod yn honest, so mae'n neis cael gwybod bod fi ddim ar ben fy hun. Ti'n excited i weld y full body reveal? Be ti'n gobeithio gweld? Gobeithio bod e'n dal, rwy'n credu, like, Ie, gan i weld, gan i weld. Offa ni i bar mar am drink. Amser i'r ddau yma droi rownd am y full body reveal. 3, 2, 1, go for it, guys. Ti ddim mor dal rwy'n credu, ond ti'n dal yna fi, felly mae hwnna'n iawn. Digon tal? Digon tal, ie. A beth i feddwl o tattoos ti? Ti'n gweld un Ie, yn mae nhw? un yna. Roslyn, fi'n offi e? Na, fi'n offi tattoo, so, ie. Mae gen i, like, 7. Am le? Mae un fyna, a wedyn un fyna. O, oce. Na, wel, nid arall. Dwi wedi prepario drink i'r ddau na chi, fan hyn. A na gadael chi, cracio ymlaen. Ta-ra! Iech da. Alright. Pam ti di aros, felly? Nes i fwynhau gwael amser gyda ti. Do'n i'n meddwl oedd e'n good fun. Nes i wneud i fi chwerthin, os ti ddim yn llet wrth o gwbl, felly... Na, fi'n falch, da ni di penderfynu aros. Mae rai merched weithio fel, o na, fi'n cael llon boi o rugby boys, felly yn fel... Mae hwnna di digwydd o'r blaen, felly mae'n neis cael rhywun, ie, stick around. Fans mynd am peint rhywle? Ie, mynd ar ôl. Ar ôl hwn? Eich da? Iech da.